Okay, and then, mga kasangkanan, no, mga ka-chat, nakita naton kanina hi Nanay, no, nga nakadi ha GAD Center office, no. I think may-ada hiya tuyo, no? Pero mas maupay nga ma-interview pa naton hiya, no, mga Catbaloganon, kon ano po niya ginkadi. Nay, maupay po nga aga po. Maupay man nga aga. Opo. Nga, nagpakadi-gad la po ako, nag-aaro po ako han bulig kan Mayor Dexter, kan Mayor Dexter po, para mabuligan ako kay solo parent na po ako, maiha na. Yana la ako nakakuan nganhi kay baga nakakapos naman po ako. Kaya dako it ak pagpasalamat nga ani ako niyan nga programa ni Mayor Dexter Uy. Taga diin po kamo, Nay? Taga Barangay Pupua po. Ah, taga Barangay Pupua. Opo. So, pira na po kamo ka tuig nga nabalo? Ano po? Unom. Unom na ka tuig. Oo. So, pira po an iyo anak han imo asawa po? Kuan, it ak mga anak po, pito. Pito ka bug-os. Opo. Pero may mga kuan na gad hira pakabuhi, pero uy, ako kay aada man la ako ha balay. Waray naman po ako trabaho. Kay operada man po ako. An nakabulig liwat gihapon po ha akon an akon kaopera hi Mayor Steve Uy. Oo. Siya po it ha akon na nagbulig hadto una nga Oo, dati nga mayor. Opo. Papasalamat ako kan Mayor Dexter nga maka-senior citizen na ako, nakakuha na ako, pero an akon la ginkukuan, an akon anak nga may sakit nga epilepsy. Asya it akon ginkukuan ha iya kay waray man hiya unta maintenance. Asya it akon ginkukuan pagbulig. Pero, Nay, solo parent la kamo? Oo, solo parents na ako. Akon ito anak nga may sakit nga epilepsy. Pero nakakuha na gihap kamo solo parent or bag-o pa la yana imo application po? Bag-o pa la nga application yana. Oh, at least magiging duwa na, senior, na, kanan senior citizen pa. Kumbaga, makatagamtam. Makatagamtam. Oo. So, pinapasalamatan gud ni Mayor Dexter. Papasalamat na ni Mayor nga makakuan la kay, para akon ito naman la nga bata, kay ako lagas naman. Oo. Pira an edad nimo anak po na may epilepsy? Sobra na 40. Ah, balita po. Oo, yana pa la ako may kuan nganhi. An epilepsy, ano ba? Ano pa ya? Adlaw-adlaw gintutulos? Sige an sumpong, sige an sumpong. Oo. Kada semana nasumpong. Di ba kinahanglan iton maintenance? Oo, waray man ako ginmi-maintenance. Kay an dinhi may City Health, diri po kamo naarubulig po? Oo, di kami nakakakuan. Pakadto po kamo City Health po, Nay. No? Para mabuligan gihap kamo. An akon ito, an sumpong ngani ito, basta naura-ura na yana. An usa ka gab-i, tulo ka beses. Balita po. Oo, tulo ka beses. Lalaki, babaye po? Lalaki, piraw-piraw la ngani ako. Diyos ko, kay duha naman la kami ha balay. Oo. Taga diin po kamo, Nay? Pupua la kami. Taga Pupua, barangay, Pupua, barangay Pupua. Oo. Pira na imo edad niyan, Nay? Kuan na ako, mag-78 na. 78 years old na. Pero malaksi pa hi Nanay. Maupay nga aga dinhi ha GAD Center, duro-diretso po an amon programa para matagan an mga solo parent. Kay usa po ini nga pinakadako nga programa ni Mayor Dexter nga matagan hin mga kaupayan adton mga na-solo parent nga tagan ta gud hin higayon. Ngan kun hin-o adton mga solo parent nga nasasakupan han bug-os nga Catbalogan, abri an amon opisina, tikang nga alas 8, danay panabutan pa kami hin gab-i, aadi la po kami ngatanan. So, kun hin-o an mga solo parent, pakadi kamo para makakuan kamo it programa ni Mayor Dexter, kay may-ada po hini siring pa niya hin ihahatag kun makuan na may programa po hiya nga para makabulig an mga solo parent nga diri na la makukurian. Magpapasalamat ako kay Mayor Dexter nga kunta mabuligan kami nga amon kuan problema. Taga diin po kamo, Nay? Taga Pupua. Taga Pupua gihapon. Oo, Barangay Pupua, Purok 2. So, anhi po kamo yana para mag-apply han single parents. So, single parent or solo parent po. Maiha na po kamo nabalo? Maiha na. Oh, pero may 1990 pa. 1990 pa. Solo parent. Pero member la po kamo siyempre han senior citizen nga gintatagan gihapon han city, ano, mayor, may programa gihapon.